أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду сан хьоьга, хьоьца болу вай кхин болу вежаршка. Везан волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Дала аша лелош долчу бахьанехь, вай лелош долчу бахьанехь, и Нохчийчоь маьрша яккха, хӀара дуьне ма-дду даьржина дуьхьал лелаш долу вай адам вешан ДегӀастан чу цӀа дерзо. Вай нахана, арахь болчарна, цӀахь болчарна, сий, пусар долуш, шен лааме, ойла а йолуш, оцу вай цӀахь долчу, арахь долчу къоман лаамца ойла а, кхетам, нийса кхетам болуш, церан лаамаш, церан хьашташ кхочушдан, уьш нисдан, Дала бохучу тӀехь нисделла, везан волчу АллахӀ Дала оцу вешан махкахь вешан Ӏедал дӀахӀотто, вешан мехкан дай хила, Дала аьтту бойла вай цу тӀехь, везан Дела. Иза хӀинца аша лелош долчу, вай лелош долчу оха бахьанашца Дала и хилийтаре, Дала иштта и нисдаре сатуьйсуш ду вай, хӀора а ваьш деш долчу, ламаза тӀехь деш долчу доӀан юкъахь АллахӀе и доьхуш ду вай. ТӀаккха ваьш деш дерг, лелош дерг уггар хьалхарчу декъехь, хӀара Дала бохучу тӀехь нисдан гӀерташ, нисдалийта гӀерташ, везан Дела, я АллахӀ Дела, оха деш дерг, лелош дерг хьайн дуьхьа дехьа, бусалба нахана, нохчийн къомана пайдехьа дехьа бохуш, иштта оцу доӀанца, оцу дехарца дӀадолуш ду вай. Цундела тахана хьаъа хӀуъу дийца, хьанна хӀуъу мотта, тахана аша цигахь деш дерг, лелош дерг, аша цигахь дӀахьош болу болх, аша цигахь дӀахьош болу тӀом, уггар хьалха вай къомана, вай нахана, тахана оцу оьрсаша, церан хьадалчаша, оцу муьжгийн хьадалчаша вайна тӀедаийтина долу, вайна тӀедаийта гӀерташ хӀоттийна долу хьал дуй, вай нехан къаьмнашна, нехан маршонна вай дуьхьал ду, вай цхьа вешан хьашташ, нехан цӀий тӀехь вешан хьашташ нисдан гӀерташ дерг, нисдалийта гӀерташ дерг дина, цара дуьнен тӀехь иштта кхолла гӀерташ долу васт шу бахьана а долуш, аша хьоьгуш долу къа бахьана а долуш, тӀаккха вай лелош долу бахьанаш бахьана а долуш, Дала церан и чекх ца далийтина, тахана оцу украинчашна, кхидолчу дуьненна цигахь долу хьолан тӀехь терго еш болчарна и хаа а хаьа, и хаа а хиъна. Цундела вай деш дерг, лелош дерг эрна хир дац, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара иштта дуйла а хууш, тӀаккха оцу вай мостагӀаша, вай къоман мостагӀаша, вай пачхьалкхан мостагӀаша, массо а агӀорхьа, массо а шайн тӀеӀаткъам бича, шайн тӀеӀаткъам болуш болу нах меттах а баьхна уьш, цаьрга тахана багош а еттийта, вай сийсаздан, вайна хӀара ваьш лелош долчу хӀуманах вай дог даккха, дугӀа даха, иштта шайн нийят долуш и хӀуманаш цара леладарх, вай цу тӀера дугӀа довла йиш йолуш дац, хӀара гӀуллакх охьатаса йиш йолуш дац. И вай мохк паргӀат баллалц вешан къома, и шаьш муьтӀахь а долуш, шаьш реза а долуш, шаьш къобалдина долу Ӏедал харжа и бакъо царна юхаерзичи бен, юхадерза совца йиш йолуш дац вай. Вай хан яьллиш, баккхийнаш, къанбеллиш, шаьш дӀабаллалц дӀагӀерта безаш бу оцу новкъа тӀехь, тӀаккха шу и гӀуллакх чекхдаллалц дӀагӀерта дезаш шу а ду цу тӀехь дуй. Амма вайн коьртачу декъехь хаа дезаш дерг, вайна юкъахь йолу цхьаалла, вайна юкъахь болу барт, и чӀагӀлон болу бахьанаш муьлхарш ду, и хӀун ду. Тахана дийцам дуьйцу, царна юкъахь, баккхийчарна юкъахь барт буй, барт баций. Валлахи, биллахи, таллахи, вайна юкъахь барт ма бу шуна, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча вай деш дерг, лелош дерг тахана дукхах долчу хьолехь, и вай пачхьалкх, вай мохк а, и паргӀатбалар хьокъехь, шай-шай оцу тӀехь лелош долу бахьанех иза алсам, цунах гӀо а хуьлу, цунах пайда а хир бу бохуш, я ша хӀара гӀолехь лелор ду бохуш, оцу тӀе церан ойланаш хьийзар йоцург, кхин вайна юкъахь барт боьхна, я вай барт къуьйсуш хӀума дац, хӀунда аьлча вайгахь къийса хӀума дац. Я цхьаьнггехь Ӏедал дац, я цхьаьнггехь оцу мехкан рицкъ а дац, оцу мехкан тахана долуш долу хьал, цигахь долу оцу вай къоман тӀехь лаьтташ долу Ӏазап ду, ткъа и Ӏазап царна тӀера айдар, и мохк паргӀат баккхар, цу тӀехь хьоьгуш долу къахьега муьлххачунна бакъо ю-кх тахана оцу вай махках дог а лаш, вай къомах а волуш, бусалба а волуш волчу стеган. ТӀаккха иштта оцу тӀехь хӀора шен-шена хетта-хетачу агӀорхьа оцу тӀехь къахьоьгуш ду вай, тӀаккха вай хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду, вай пачхьалкхан низам ду. ХӀинца ахь хьайн къамелехь билгал ма-даккхара, Хьусайн. ТӀаккха оцу пачхьалкхан низамехь долуш долчу хӀуманна тӀегулделча, оцу пачхьалкх денъян гӀерташ, пачхьалкх маршаяккха гӀерташ болчу нехан цхьа бух бу иза, дац. Дала вай хӀокху дуьненан юкъахь долчу низамашца, Дала бохучунна дуьхьал а боцуш, хӀокху дуьненан юкъахь долчу низамашца нисдина а долуш, массо а агӀорхьа вайна я и дин исламе кхойкхуш, я дуьненан юкъара политике кхойкхуш, тӀаккха я хӀокху дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашна тӀе тойуш, цхьана агӀорхьа, цхьана а тега ша вайна хӀуьттаренний, гамонний, вайца йолчу мостагӀаллиний бен вайна ала хӀума доцуш, и пачхьалкх бух бу вай. И вай ларбина таханлерчу дийне, мел чӀогӀа хала хиллехь. Оцу бух тӀехь кхидӀа вай болуш болу барт, кхидӀа вай хьоьгуш долу къа, оцу вешан пачхьалкх бух тӀехь нисделла, оцу низамца нисделла дӀадаха дезаш ду вай. ТӀаккха хьалхара куьйгалхо велахь, хьалхаваьлла саг велахь, иза тахана вайн цхьа а тайпана башхало йолуш дац, вайх доьзна баккха аса, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тахана муьлхха а оцу пачхьалкхан низамца вай беш болчу харжаман реза ма ву со, оцу пачхьалкхан низам тӀе а тойжина, иза низам лардеш вай и дичахьана. Муьлхха а хьалхаваккха, хьалхаваьллачунна юххе хӀотта, тӀаьхьа хӀотта, цунна накъост хила, цхьана а агӀорахь цунна кӀел когаш ца туьйсуш, сайн чохь са мел ду, хӀара вай диниг, лелийниг, хӀокху дуьнен тӀехь делахь вай долуш долу гергарлонашца массо а агӀорхьа, хӀара вовкх дӀахьон долу агӀо аьтту бар бен, вай цу тӀехь цхьана а агӀорахь новкъарло йийр йолуш ма дац вай, тӀаккха вай массо а гуламехь, вай массо а вай вежарий, баккхий, кегий вай вовшахкхетча, массо а тобанехь, вай гуттара а билгалдаьккхина а ма ду и хӀума дуй. Гуттара а вай билгалдаьккхина дуй. Вай дер доцуш дерг хӀун ду, вай дан йиш йоцуш дерг хӀун ду? ХӀара гӀуллакх охьа а кхоьссина, цхьа а хӀума ца хилча санна, оцу вай цӀахь тахана, оцу муьжгаш дӀахӀиттина болчу, оцу йовсаршна луург чекхдоккхуш, церан, цара шайн къоманна йина йолу ямартлонна тӀехь уьш бакъ бара аьлла, тӀаьхьа тӀекхуьуш тӀаьхьенна, царна коьрта чу, хьекъал чу, даг чу дилла и хӀума ца дитаре, тӀаккха вайна тӀехь оцу вай мостагӀчо дина долу зуламаш, и вай къоман чӀир эцаре. Къоман чӀир эцар вай паргӀатдойла, вай пачхьалкх хилчий бен вайга далур долуш, вайга нислур долуш хӀума дац. Вай пачхьалкх хилла, вай маьрша долчий бен вайна дина долу зенех вайга жоп дехалур долуш дац, хӀокху дуьненан юкъахь долчу низамашна тӀе а тойуш дуй. ТӀаккха и тахана, и хӀума хила, и хӀума нисдалийта Дала вайна елла цхьа шанс ю тахана оцу Украинехь долчу хьолехь. Цундела вай берриге политикехь болу ницкъаш, вай нуьцкъала дерг, вай массо а вай деш долу информацица дерг, пропагандица дерг, идеологица дерг, дерриге оцу тӀе а дохуьйтуш, цигахь вай къахьега дезар. Цигахь вай хӀара вешан хьал пачхьалкхан низамца ду аьлла, и хӀокху дерриге дуьненна и дӀадовзийтар. И ду вай коьрта Ӏалашо, и бу вай коьртачарах тӀом, и бу тахана аша цигахь беш болу тӀом. Оцу муьжгашна герз карахь, оцу гӀазкхашна, оцу тахана, оцу чу и ницкъаллица царна шайн харцо чу яхьа гӀерташ йолу пачхьалкхана дуьхьал аша герз карахь беш болу тӀом, тӀаккха кхечу агӀорахь, политика хьолехь, информаци хьолехь, массо а агӀорахь вай бан безаш болу болх а, иштта оцунна дуьхьал дуьненна и церан харцо йовзийтарий, тӀаккха вайн цӀахь хилларгий, лелларгий, и дуьненна юха-юха, юха-юха и карла а доккхуш, и довзийтарий. Оцу тӀехь вай къахьега дезаш ду, оцу тӀехь вай къахьоьгур ду, хьаъа хӀуъу бахахь, хьаъа хӀуъу дийцахь, хьанна хӀуъу моттахь, оцунах вай юхадовла йиш йолуш дац, а кхидолчу хӀуманна тӀехь вай барт хилийта, вай цхьаалла чӀагӀъялийта, вай Дала бохучу тӀехь нисдалийта, цхьана а агӀорхьа, вайгара, вайна тахана гондахьа хӀокху пачхьалкхан новкъахь къахьоьгуш болчу накъосташкара цхьана а агӀорхьа оцу хӀуманна дуьхьало яц шуна, и хаийла шуна. Иза хьуна а хаийла, белахь хьуна юххехь болчу хьан вежаршна, вай вежаршна, вай муджахӀидашна а хаийла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала шу Ӏалашдойла, вай Дала мукъалахь ас юха а хьоьга боху хьуна, хӀора ламаза тӀехь вай деш долчу доӀан юкъе лоцуш ду шу, Деле шу доьхуш ду вай, Деле шу аьтту бар, тахана вай арадаьккхина долу гӀуллакх чекхдаккха Дала вай массеран а вай къоман аьтту бар, и доьхуш ду вай. ТӀаккха Дала вай доӀанашна, вай кхиболчу вай мисканех а, гӀуллакхах сагатдалуш болчу нехан доӀанна Дала жоп лур ду аьлла, цунах тешна а ду вай. ХӀунда аьлча тахана хӀоьттина долчу хьолехь санна, бусалба нах, хӀокху Делан новкъахь къахьегна болу нах, вай къоман маршо къуьйсуш дӀакхелхина болу вежарий, церан сий а дойуш, уьш иштта тахана санна оцу цӀахь долчу йовсарша, оцу даймехкан а, къоман а ямартхоша церан сий а дайина, уьш иштта сийсаз а бина, Дала хӀара дӀадерзийта йиш йолуш хӀума дац хӀара. Цундела вай цунах тешаш ду, цундела вай иштта дӀа ца дерзийта, ваьш лело дезаш долу бахьанаш дуй, Делега, вай АллахӀе хӀара кхечу агӀорхьа дӀадерзадайта, и бусалба нахана юьхькӀам болчу агӀорхьа дӀадерзадайта, ваьш лело дезаш долу бахьанаш ду вай лелош дерш, хилийтар АллахӀ ду. АллахӀа ду. Веза хинна волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала и вешан Нохчийчоь маьрша а яьлла, вешан мехкан дай а хилла, и вай къам оцу тахана-тахана тӀаьхьа лаьтташ йолчу харцонна, къизаллина кӀелхьардаьккхина, хӀара дӀахӀоттадаллалц Дала дахар лойла вайн, и дӀахӀотта, и чекхдаккха Дала ницкъ лойла вайн, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.